500 meter, nte le ŋa a dii i la Kataba. World Bank la project o samba naŋ. 11, wo le tiɲaata jaŋ niŋ Jana teema, Barra teema. Jumaa le be jee? Ami Fabure. Ami Fabure ye alitolu kalamuta. I be meŋ bee fo ka a bee faniyaa. Tooɲaa kiliŋ te a kono. A moo meŋ maŋ wo manage noo, i ye a miira i ye naa tomboŋ kuŋ i ye a ke minister. Ali ali la balafaa jiibee. Bii ɲanta dulaa le dii la a la, poultry be taama kaŋ. Ali be siisewolu soto la. Ali be fenkolu soto. N ŋa a miira ali ye a je television to président la taamoo. Niŋ ali ye television jiibee, baa saba fo baa naani, i ye wo le tandi n Jawara. Siisewo meŋ maŋ tambi hani siise diŋ woorowula. Jumaa le nene a je, ali maŋ a je fenkoo, a la ɲiŋ taamoo. Wo le be bankoo nafaa. Farafeɲe be warariŋ teŋ. Ɲiŋ ye sanji 4 le. Ali a fo n ye, a ye muŋ project ke Farafeɲe? Gaadini jumaa le be, i ye a fo moo 1000 be dookuwo la gaadinoo to, jiyo be yelema. Ali a fo. Sanji 4. I ye muŋ project le ke alitolu ye, aniŋ i ye muŋ maakoyi le samba naŋ jaŋ, meŋ be bankoo samba la? Ali m be meŋ fo la ali ye, ntolu la partiyo, fuwaara partiyo le. Ala la deemaaroo to, ntolu le ka partiyo balundi, n ka naafuloo ke. Bari, ali a kalamuta ko, hawhawoo buka bankoo samba. Adama Barrow siita, biriŋ Wusenu be jee, projectolu mennu ye bee plan, tubaaboolu ye daa soroŋ ne. Ali maŋ wo kalamuta. Ɲinnu be sila muku tenteŋo la, niŋ foɲo maŋ naa a te taa. Tubaaboolu mennu, kodoo be mennu bulu ye daa soroŋ ne, a ka meŋ bee fo, a bee mu kuma kenseŋolu ti, wallahi, billahi, tallahi. Ali te project kiliŋ je la jaŋ, meŋ be daa faa la. Ali taa ali ye n na kumoo safee, niŋ a keta ali si a fo, Sabally wuloo fele. Wallahi l-aziim. Parce que nte ŋa meŋ loŋ, ali maŋ a loŋ. Nte be jaŋ ne, m be Tubaabuduu, m be duniyaa kono. Woto, itolu mennu be jaŋ, nte ŋa meŋ soto duniyaa kono, i maŋ wo soto. Parce que itolu meŋ bee be taama kaŋ, moo kiliŋ te jee meŋ si taa noo Amerika, i maŋ ke Amerika diŋo ti. Duniyaa daa wo daa n taata jee le, n ŋa a loŋ duniyaa be ɲaameŋ. Woto duniyaa ka taama ɲaameŋ.